Chichi, tu laka usasta, mish ekbalke, tenets eliki. Chiacchi, liki vale, utianamente tu laka bashkanamente ube ulivela. Onzine, tine, yande no onse habilove, kakimina, bashtene, tu mene, ok. Acho que carroqueta tu luz suari o máquina uma baixa podia no chupo podia te cá catuiale ni que luz se maca podia no chupo tu mentone le cupcake le mentico que yochi basta né le catu sutu vai catuiele tu saca cachibi Yo konsili. Kati muya tu yawa, kati wage, ba kyuchu tech. Tu bala kubai pancho. Tu bala kubai, tu kina yoko. Tu yawa konsili. Ka hoken tune. Kati mila tu tang tu zimi. No hochmak kote. Kush bishina. Kush biste kyuko. Katsaga. Nekakucho. Nan mishpa momenta. Tu mene. So tu kimina. Pois para cachorre, tem que me cupem com chulobe. Tu me cost a me cupem cag. Tu me ne, tu akat itiula tu shveya. Maki, ya na tabik, ya na pakachitike. Tu me baki takang. Buenos días, me decía mi abuela todas las mañanas al despertarme. Aún se veía en el cielo el lucero del amanecer. Y yo ya estaba de pie, dispuesta para los trabajos diarios. Siempre me ha gustado hacerlo. Desde chiquita, mi mamá me enseñó que las buenas obreras se levantan antes que el sol para trabajar. La pobrecita murió cuando yo apenas tenía 11 años. Una noche de lluvia, en la que salió a destapar la pileta para que se llenara. Nosotras recogemos el agua del cielo para beber y para preparar los alimentos. Esa noche, una serpiente de cascabel me picó el tobillo izquierdo. ¡Guay! Aún recuerdo el grito que pegó. Hasta pensé que le había caído un rayo. Inmediatamente para ayudarla y vi cómo el animal se arrastraba por el suelo, mi madre igual. Golpeé a la serpiente con un pedazo de madera que estaba a mi alcance y arrastré a mi madre hacia el interior de la cocina mientras se quejaba por el dolor. Corrí de nuevo, ahora hacia la calle en busca de ayuda. Don Higinio, que pasaba con su caballo, la llevó a Peto, la cabecera municipal, para que la atendiera el doctor Ariel. Pero cuando llegó, ya era demasiado tarde.
Mi madre había muerto. Desde esa noche, las gotas de lluvia golpean en mi cabeza, despertando a mis serpientes internas con las que todavía no logro hacer las paces. Me pongo mi pil de trabajo y preparo los pinitos para el desayuno, con un poco de café, en mi estufa de gas, porque yo ya no prendo candela. Mi abuelo dice que es cosa de flojos y que no es igual, pero yo siento el mismo sabor que sentía cuando era pequeña. También me gusta despertar con el canto de los pájaros en el mar. El tiempo pasa muy rápido y si no me apuro con los quehaceres, todo se me junta. Aquí en el pueblo me siento bien, aunque es muy pequeño y hay muchas carencias. Los perros ladran mucho por las madrugadas. Al principio pensaba que era porque veían un espíritu, un alma en pena, o porque ya están viniendo por mí los muchachos en los caballos. Pero con el tiempo uno se acostumbra. Ahora logro distinguir a lo lejos las pisadas de los caballos sin errar. Entonces sé que los obreros ya están cerca. Loli, ukumi, usuci, baštene, utjano konohona, titulaka maš uma, tu espandere, matu sastale kiwake, tu kalema baš utasko, teneke kutatin konake, kimpuk kekeimo, utjano yuko, kiwatya nuhuchwak, antes wakeye. Ingonik, yeto yikali. Yetele o yikali shumasho. Ta, posto tario ko. Kiatene. Mish. Aba hushakoni. Kinwaik tie. Tene chenka yukikoli. Matin koni kulaka. Kiakobe et tasa tulaka bash. Let's imo. De un tuzilo yetelu lolilo. Utale. Janko. Carli waka, kiwite y ya solaro, kiwike, uyika le shabanero, kiwinitoke, ya música, ya le uko, la kamash uyikiki, en vela, kinkutale, impacto menor, yetu sudo tulaki. Tomo las canastas y las palanganas de mi venta, la bolsa de pozole, las frutas, las flores, las hierbas. Y salgo corriendo al patio a bajar un chile habanero. Y salgo hacia la puerta, sabiendo que no regresaré hasta bien entrada la tarde. Peto es una villa pequeña, pero bonita. Entradas principales llenas de naranjas flamboyantes. Su plaza central con sus laureles está rodeada por la iglesia y sus palmas reales que todas las tardes miran como se oculta el sol. El mercado, el palacio municipal con sus arcos perfectos, algunos comercios y decenas de visitantes. A veces un poco aburrido. Y ni se diga durante la sequía en mayo, que convierte esta villa en un desierto.
Pues yo nunca he estado en un desierto verdadero, pero se me figura que así es. Sentada en el banquillo, lo único que hago es abanicarme y decir, qué fuerte está el sol. Los estudiantes los sueños pasan y se llevan las chinas, las jícamas, las mandarinas bien picadas con su limón y su chile mayo. Pero eso sí, las guayabas casi no salen, no se venden. Lo ricas que son las guayabas. El calor lo soporto sin ningún problema. Sobre todo, pues, cuando no voy al municipio a vender las flores y las frutas. Me quedo en el pueblo y salgo a cazar palomas, pavos de monte o alguna chachalata. Me pongo mis zapatos cerrados, de preferencia de mole, pues por eso de las serpientes, y un pantalón de mezclilla para no inspirarme. Me gusta caminar por las brechas de los montes que dan hacia los solares, oír al viento, los pájaros, los insectos cantando. Me siento muy contenta estando allí. Si no se suelta un aguacero, muy pocas veces voy al baile. Y eso que a mí me gusta bailar, pero no tengo con quién hacerlo. ¡Marido! Yo no tengo marido a mi edad, ni creo que me haga falta. Pero tuve un enamorado. Era un panadero muy guapo. Pero un día, sin pensarlo, pasaron por aquí unos indocumentados centroamericanos. Y ahí se fue, siguiendo el sueño americano. Ya no supe más de él. Unos dicen que lo mataron los perros policías fronterizos. Otros que lo arrastró el río y terminó por devorarlo. Sí, aquí la gente es muy comunicativa. Incluso dijeron que había logrado pasar a los Estados Unidos y que se había casado con una gringa. Ay, vea tú a saber lo que sucedió. Yo no supe más de él. ¿Dónde acabó tanto amor que me tenía? Nunca regresó. Eso de que hablen de mí no me molesta. Hablar de los demás es parte de la naturaleza humana, sobre todo en este pueblo tan pequeño. Después de todo, solo soy Tutuna, una de tantas mujeres que han sido abandonadas. Aquí, las mujeres no tenemos tiempo libre. Todos los días trabajamos para sacar adelante a nuestras familias. En mi caso, para salir adelante. Lo mismo cocinamos, sembramos el maíz, cortamos leña o salimos a cazar. Tengo un triciclo. Lo compré con los ahorros de la venta. Me sirve para ir a cruzar el rancho con mis compadres. Allí voy a buscar miel, huevos de patio y anonas en temporada. María y Eucadio, así se llaman mis compadres. Ellos tuvieron 8 hijos. Muchos, ¿verdad? Y eso que se les murieron 3. El primero nació muerto por un hechizo que le hicieron a la pobre de mi comadre por una señora que era su vecina. Ella dice que fue por culpa de un pavo que se le escapó. Se metió al terreno de la vecina, se mezcló con sus pavos y como la vecina no quiso entregarlo, le sacaron fama de ladrona de pavos o colpulum. Y claro, como no les gustó, les hizo la maldad. Pero yo sé que eso no es verdad. La vecina se lo hizo
porque andaba escondidas con mi compadre. Mi compadre era un mujeriego y borracho. Yo lo sé, porque los veía esconderse detrás de la albarrada junto a la silva grande. Se dice que para que te saquen un embrujo es muy difícil que te lo quiten. Yo por eso estoy yendo con los viejos del pueblo y he sembrado albahaca y ruda en la puerta de mi casa. Así, todos los malos vientos que me manden, esas plantas lo cargan, lo mueven. Por eso, cuando vean en las puertas de su casa la planta muerta, es señal de que les han enviado malos vientos. El segundo de sus hijos murió de varicela por un descuido. Y el tercero nació malito. El pobrecito solo vivió 3 días. Pero no le vayan a comentar nada a eso de lo que les dije a mi comadre, porque ella es bien enojona. O tal vez le siga teniendo miedo a su marido. Aunque no creo que todavía le pegue. Ya todos sus hijos están grandes y no lo permitirían. ¿A quién le gusta que le peguen a su madre? Bishmak. Nadie. Cuando yo era chiquita, mi padrastro le pegó a mi mamá. Por eso, cuando cumplí los 10 años, en varias ocasiones le eché pica en su hamaca mientras dormía, para ver si se fastidiaba y se iba de la casa. Un día me espió y cuando se dio cuenta de lo que estaba yo a punto de hacer, se sobresaltó. Yo salí corriendo. No había nadie. Todos dormían. Solo se escuchaba el aullido de un perro a lo lejos. Él me empujó y me lanzó al suelo. Y con los bejucos que ya había preparado, me golpeó hasta cansarse. Estuve durmiendo 3 días. Cuando desperté, mi padrastro ya no estaba en la casa. No supe más de él. Y por las noches mi mamá se quejaba y lloraba. Mi abuela dice que es porque ya presentía su muerte y quería aferrarse con todas sus fuerzas a la vida. Pero yo pienso que no era esa la razón de sus sollozos. Ella quería mucho a Pedro, a pesar de los golpes que le daba. No me van a engañar. En estas tierras a muchas mujeres se cree amor por medio de los golpes. Se le equivoco kashi. Kimi kusaki lebe kiwaki. Kashi mable. Kingahi shina kasti kusaki lebe na. Akamile. Kamek bishu hailanki. Amile ki bishu behi. Teni ta kima ki motin kahar. Tumien delik eni. De kushla eni. Yakin chiche. Leke male. Leche. Maak ao mishmaki. Leken no chakeche. Yana kai. Kai. Isto ni kai. Há peu leile opia kakuske. Kale iko. Kakile iko. Kashi. Bishumame hem pepeno. Kamilik bishumano. Le akamui. Bishukaya chichomo. Bishulu le iko. Kiwake. Vale. Matu mas. Kaki chiche yana beita vale. Yana diki. Tu menteche yana kaote. Tu menteche shipa. Yana kaote keche. Yana silbayete le. Utiala. Menti ko papa shiete. Tu menteche yana tsokla bele.
Tene, tsinkali churi, tsinkali menkanok, uchalu tsokla bil man. Kiwaite, ma, tene, ta, matutubute, uchukin di mama. Matutubute, baștene, tu mergi caschi. Acabaș cu ceam din cicini, e de din nopci. Ne vede che, ma ostinfani, chiar che cice, ma, de ce? Iana caute cu tu, nu moțoațo, din vai de ciupa, iana lechi, din vai de ma. Tene ostintani pacaci, înconitul la capaș, ia. Che binte școle, tasa te du la capaș, vale, ileși bișul le lola, ileși ișima, done mic caș, ici copii, tec bin cic ișime, o șonghe, ia cu cic, de pacaci de le te costintano, ma uite cu la, ba, cici tu me mate de mine, le chima chi uovo e, i meti tu la capaș, chi ni meti che lic, aș cu țoc liber, ce tus cu mentic maco, țoare, ma, buca iali, ia chi ciche, ma, de ce, ia na cani tu la capaș canamente, uite-l țoc la vei, u andal meheni, chi uite, ma, ne chima chi uovo e, i meti tu la capaș. Los hombres aquí se dedican a la milpa, la caza del venado, la crianza de animales de corral o a la pizca de los limones en un rancho cercano al pueblo, donde les dan 5 pesos por cada caja que llenen. Estas contienen aproximadamente 500 limones que serán transportados y vendidos a la empresa refresquera que seguramente también cortan, sacan de leña, son muy trabajadores. Pero cuando llegan a la casa, se quitan la ropa y los zapatos llenos de estiércol, lodo y a veces hasta garrapatas. Y dejan toda en la batea para que su mujer se encargue de limpiarlo y tenerlo listo para el día siguiente. Pero antes de realizar esa tarea, tiene una que tener la comida calientita, con sus tortillas recién nacidas del comal, porque si no, la pobre escuchará algunos gritos. Muchas de ustedes han de saberlo. Yo sé todo esto que les cuento, pues ya que la venda una se entera de la vida de los demás. Yo no voy preguntando, ¿quién te viene y te cuenta todo? Pues yo solo escucho. De mucho cabello, yan solik, ya lo yukuhan, la cabash kuchuri, animas inuchta, dali kiaki, solesh wa tulak le chupalesh, tu mentene, bebate ichi, ekasho, kiwate panyante ichilo, kote mare chupa, ela yan no chupa, tu moze, pane, yan bali takni, tuchta panyani, ba, tahatus. Leccatin ciao beba kim pane. A woklesh bashti mila. Chim bak. Etu shesh et aklak. Kimati pashe bala. No hoch takliti baba hatus kawai kamukatela. Tiag tom. Leti tulaka li bash takatela. Bash uch. Tulaka bash hatsusutialo be te kumukobi kati wale tenema ustintani ba mish patali kuru
lak, bak, yede, lak. Baş, itiate. Makabete. Mishpakutsi. Bal, chai, kalitse. Tumene balwa, kachu, uchin, takma. Itia, akaskenesh. Mish, kati watetene, main kati. Makustin Balo mish patali. Mashe, chike, take, nitsa. Utiano casa no cochumaco cachuchi. Tumene, letume, lava. Chuse, muco de tu mozilo. Tume cache, noche de putakali. Ene mish, kustin de tu umang uhagilo kiwake hahut anenogos chiba anila bash yanti bash dene tumene tianu kasa la kabash chuchu taka Heredé unos terrenos que eran de mi abuelo. Desafortunadamente para mí, colindan con la hacienda de los limones. Y me están friegue para que lo viva. Pero no lo voy a hacer. Allí guardo, entre ruinas, algunos tesoros de nuestros antepasados los mayas. Solo imagínate al rey Chalá que habitó en estos montes. Y antes era coronado con una cabeza de jaguar y centenares de plumas de faisán, de quetzal, tor y otras aves. Ahora tiene por corona las raíces de un gran piche. ¿Qué mejor corona podría tener un rey sino las raíces de un árbol que es mecido por los vientos? Recuerdo cuando llegaron las máquinas al terreno de al lado. Empezaron a tirar los árboles. Muchos animalitos se refugiaron en mi terreno. Y luego, cuando empezaron a escarbar la tierra, fui a recoger los pedazos de barro, hueso, cráneos que dejaban a su paso. Si te digo, eso quieren hacer con los terrenos de mi abuelo. Pero mientras yo viva, seguirá siendo un nido de los animales del monte. Y aunque enterrados, allí se guardarán los templos de mis antepasados. Sola no estoy. Creo que todas nos quejamos en algún momento, exageramos un poco, pero es parte de nuestro consuelo. Pues miren, si marido no tengo, hijos tampoco. Pero eso sí, a los hijos de mis primos los quiero mucho. Son niños muy bonitos. Luego de la venta, regreso al pueblo, preparo la cena y les grito desde la albarrada para que vengan a cenar. Es feo cuando cae la noche. Me siento muy cansada. Y todavía tengo que preparar la venta del día siguiente. Y cuando los chiquitos no me bajan los mangos, yo lo tengo que hacer. En ocasiones, cuando las pilas del foco fallan, tengo que esperar a la mañana siguiente. Tiene que chita huele que lique de api. Vale, guaque, que lique huele. Tumene. Bashkini. Naka bashkini. Pero bigla encima mochta. Spokin kana wale. Tubini sasi. Tubini muk. Tubini kulak. Mish te kano matupa kinak. Ikahni menkinak lek. Tubini muk.
beglai. Nigen tukina mapashte neki wake. Nikin bizuntuno kuchumani. Utsake, ante, utsike mapashte tukina mapashte. Baștenek țincana. Tur cuciulișor, tu bini moc, tu bini sasi, o parte bile chipișvar. Baștenek, manu hatlo, cali, atu parte șimba. Patu pata inar, nici tu și papinacre. Incate cupin, din lupul, baște-te. Pași animete, tu urciul, bani, tu canti, tu laca mași muciu. Beclai, simpatic tertin, tu laca teșe. Utsibali, ulocoli, ukinani, ete tulaka baš kushtan, ti kushta, beglai. Cuando llego al mercado, comienzo a pelar y picar el mango. Creo que algunos de ustedes me han visto entre plática y plática con la de Toshila que vende flores, o con doña Lupe, la de Tatsu que vende tamalitos. Porque Angélica no nos habla, que por qué le hacemos competencia. Y como ella sí es de la cabecera municipal, nos dice a nosotras fuereñas, como si viviéramos de otro mundo. Nosotras no le hacemos caso. Juca es joven y bonita. Anda de novia con Marcos Gam, el maestro de educación indígena. En cambio, doña Lupe es casada, tiene 4 hijos ya grandes que trabajan. 2 están lejos en los Estados Unidos y 2 aquí cerca en Cancún. Pero como son hombres, dicen que no se preocupan mucho por ellos. Y aunque de vez en cuando le manda su dinerito, ella es bien trabajadora. Te digo, lo que nos enseñan de chicas jamás se nos olvida. La relación con su marido es rara. Ella es quien lleva a la casa. Si sigue con él, pues es por respeto de sus hijos y por el que dirán. En el sexo, todo va a terminar. Ese acto era muy bueno antes que nacieran sus hijos. Pero una vez que llegaron, su marido se distanció mucho. Parecía que solo quería atarla con los hijos. Es que hay muchos hombres que habiendo puesto su semilla y habiendo asegurado su descendencia, ya no les importa nada. Luego con tanto trabajo a la pobre se le van pasando las ganas. O piensa que siempre habrá un mejor momento que no sea la noche. Es cuando más cansada se encuentra. Pero de doña Angélica, no les digo nada. Porque si se entera, peor escarota nos va a poner en la mente y no llegará a los clientes. Ay, a veces me tomo unos días de descanso. Sí lo merezco, ¿no crees? Durante el verano aprovecho pasar tiempo con los hijos de mis primos que vienen de la ciudad blanca de Mérida. En esos momentos se arma una corredera por todo el patio. Allí jugamos caza venado, quimbomba, quimboroche. Vamos a la guada y hacemos figuras con el barro mojado. O corremos con los perros detrás de un cochinito de monte mientras los árboles se mecen suavemente con el viento. Los niños sí son bien inteligentes y se los tengo que presumir. Ellos
van a una escuela bilingüe. Ya han aprendido bien nuestra lengua maya. Algo que le aplaudo a mis primos, porque a mí no me da vergüenza lo que me pasa, pero lo voy a decir. A veces se me olvida mi propia lengua. No me pasa por gusto. Es que a veces no hay con quién hablarla. Y algunas palabras pues ya no las recuerdo. Es que la gente se deja llevar por las cosas mundanas. No digo que esté mal, pero no hay que olvidarnos de nuestras raíces, como los hijos del presidente municipal. A ver si no me va mal, pero yo estoy de acuerdo. Él presume que sus hijos saben muy bien el inglés. El otro día Pablito estaba peleando con su hermano y que hasta lloraba en inglés. Condenados gringos, locos nos están dejando a todos. Yo no sabía que las lágrimas fueran en inglés. ידעתם לא שהוא מעקטים ככה לקיאקי. הללש, ונקנקש מה יבלה. סולבייט, ולנש, יגין קאנססטם. תומתנה, מסו רקני. מה היה צ'ופלש, ידמקש, לא פאצי. הוא קאנסה. מסו תלש, את אנקש, מה היה. באשתנה, תומן. Levash kaj esmato no hochtata yete no hochiche utya la kash que utya vishvik in utu debetik tene menene katum kanata masu talesh dom a si a kankeshta ya mashe kesh yogle Matu yaik, tu nene, sunak. Abin tu meika, sunak kujako. Ne matu, bash inchak sutale, mishbikin, utute, bash exante. Tu menkialale, ne bash kakanik, chinchaniche, mutubutesh. Ne bash kakanik, malobe, mutubu mishbikin. Baš tener tu mente, le cu esabe, le ca canque, le ca uik, le ca uike, lumi wey, ti kuch ben maya wo, te le kuch ben gahadios ko, ya pachuba, don ki, de don, malo umenda, tener Pachapatipal. Itu mati syukur. Tika syukur kali tika hale. Itu demikian. Tika hingkushali. Denochjali. Tiang tulak likikelo. Lekin sasake. Kimbili kishu. Mishe eko valgo mishe kinhokka ibitsin liki wale kosh wale yala eksa wala peksa wala yani liki wale kimbili kaha tetina kana bashi lebedike taki makiwo bihla invite la kabash Uchanti un peccato, e tu lumi, tu ci hanno veduta. Vedi da chi ma chi vuole, in vecchi, in musica, in quei tunaka, in va, esate, tu mi ucci ma. Acostarme en la hamaca me es un poco y sueño en lo hecho de la vida. Pero debo confesarte que las madrugadas y trabajo me duelen pronto.
sueño con mi madre, bordando en un punto de cruz el terno blanco para mi boda. ¿Saben? Ese era su más grande anhelo, verme casada con un buen hombre y con hijos. Me siento feliz cuando la recuerdo. Ahora que no está mi abuela, y ustedes que seguro deben saber las causas, por las madrugadas, me estiro como gato, pero escucho las miradas de los caballos. Me despierto consternado. Sé que ya estoy al final del otoño de mi vida. La semana pasada se me bajó la presión. Me desmayé 3 veces. Fue muy feo. Sentí que una estampida de vacas pasaba por encima de mí. Mis vecinos me cuidaron. ¿Ves? Por eso les digo que no hay que pelearse con los vecinos. Ellos me cocinaron, me compraron mis medicinas. Yo creo que eso es lo que más agradezco de vivir en un pueblo pequeño. El cariño de la gente cuando la muerte está muy cercana. Oigan, pero no se pongan tristes. No voy a morir hoy. Aunque sé que llegará ese día. La muerte nunca se olvida de visitarnos. Muchas veces he estado cerca, ustedes deben saber. Cuando la he escuchado, salgo corriendo. Me mezclo con los pájaros del monte y canto una canción imitando sus voces. Por momentos, soplo una flor de siricote para llamar al viento. Al regresar al día siguiente, dejando mis huellas por el camino blanco y pasando bajo la sombra de la ceiba grande, tropecé con una muerta. En esta ocasión ya no puedo correr. Solo me queda esperar. Esta vida no tengo riquezas, sé que allá hay la gloria de una mansión, cual alma perdida entre las pobrezas de mi Jesucristo tuvo compasión. Más allá del sol, más allá del sol, yo tengo un hogar, hogar, bello hogar, más allá del sol, más allá del sol, más allá del sol, yo tengo un hogar, hogar, bello hogar, más allá del sol. Domines, luz perpetua, requiescaticarse. Amén. Buenas noches, nosotros somos la compañía de teatro Pepe y nuestra actriz mayablante es Olivia López. Nuestra primera actriz
servidor, Miguel Vázquez, libreto y dirección. Bueno, no se vayan, tenemos unos taquitos riquísimos que preparó Doña Olivia para todos ustedes, y también quiero agradecerles de nuevo que hayan quedado y que hayan donado para nuestros hermanos de Centroamérica, y también pues agradecer a Toloque MX por este maravilloso espacio. Y bueno, pues entonces viene la convivencia. Se presentaron anteriormente, para los que no llegaron, nuestros hermanos de Colombia. Ellos vienen de Teatro Punto de Partida, Nidia Giraldo, Augusto Muñoz, y bueno, un aplauso también para ellos.